Minister, semper gobierno sa laga un margen di locual ta e ganashi cu web Elmar, ban pone asina aki, utilities ta cobra di dividend for di e companianan estatal aki pa inversion. Cuanto gobierno ultimamente ta hayando den ultimo dos aña na dividend di e companianan estatal aki? No, mi por zorg pa bo haye. Aki rato mi por, mi por, mi no a bin prepara cu e cifra ey, pero e realidad ta cu nan tin e presu, atrobe bo no ta inventa placa. Ora mi bisa bo ku nan tin e aprobashon den kuadro di e fasilidat finansiero pa hasi e invershonnan aki, nan tin nan presupuesto di invershon. Loke ami ta bisando nan ta aselerá bo implementashon di bo programa di invershon, pero tambe sigurá ku bo ta kuminsá na loke ta krítiko, loke ta nesesario pa e baimenti koriente no sigui ripití. I p'esei m'a inisiá den forma emblemátiko, Marco, ku bo pregunta di ayera, pasobra mi ta kere ku e e pregunta ta importante, Unda koriente ta bai awenochi? Koriente no mag di bai niun kaminda awenochi, ni mañan. Nos tin un deber komo gobièrnu i empresanan di estado pa sigurá pueblo esei. Minister, e tema di aselerá fast track hopi biaha ora bo ke algu mas lihé, bo tin ku paga p'e, e ta bai rekerí mas invershon. Ken ta bai karga kòst placha aki? Koriente, awa ta karo kaba. E mensahe ku mi a, bon pregunta, e mensahe ku mi a duna web Elmar Utilities, tur esaki di tuma lugá sin oumento di tarifa di awa i koriente. I esaki tambe lokual ta e parti di e profeshonalismo, ta último ku nos por a tende ku lokual ta implementashon di LNT ku ta na vigor pa yüli kaba aki ta pone ku hopi biaha, por a skucha ayera di direktor tambe ta bisa e tin falta di personal. Pero e ora ei ta bai para e LNT, ta bai pasobra bo ta bai haña ori un brain drain ta bai sosodé den web den Elmar, e ora ei bo tin konta ku lokual ta ekspertonan ku mester ta hañando e plaka ku nan mester ku ta rindi i e ora ei bo no ta haña e ora ei kisas e ekspertisio aki. Bo tin bo presupuesto ku bo overhead. Hopi di nos NVnan di gobièrnu ta traha ku ekspertisio di kompanianan privá, lokal i internashonal. Atrobe, loke nan ke sigurá ta ku nan tin e fondonan nesesario pa kontratá, implementá e plan di invershonnan aki. I p'esei mi a bisa awe nan a risibí e instrukshon i e aprobashonnan nesesario pa atrobe ku ku e fasilidat finansiero ku e konsorsio di utilities tin, e fondonan a wòrdu hasi disponibel pa nan fast track nan plan di invershon den full infrastruktura, fast track e plan di mantenimiento pa sigurá. Atrobe mi ta keda usa bo pregunta di un forma emblemátiko, sigurá ku tur hende na Aruba niun kaminda nan koriente bai.